Ni wedi gweithio fel tîm o dair ar gyfer yr awduro, a prynhawn yma hefyd ar gyfer darparu braslun o'r gyfres i chi i ni'n mynd i weithio fel tîm i gyflwyno hynny. Nawr, y cefndir i Mêts Maesllan pam i ddechrau? Wel, fel ych chi'n gyd yn gwybod, mae yna bwlch yn y farchnad o ran llyfrau gwreiddiol cyfrwng Cymraeg. Mae yna hefyd bwlch yn y farchnad o ran llyfrau sydd ar lefel addas i'r darllenwyr hynny sydd falle ag anghenion dysgu penodol neu y rhai sydd yn amharod i ddarllen, yn enwedig o fewn cyfnod allweddol 2. Mi glywon ni Ceri ynghynt a sawl un arall yn cyfleu yr her sydd weithiau o gael geiriau i ffitio mewn at lefel addas y plant wrth bod nhw'n darllen. A dyna yr her oedd yn wynebu ni fel awduron. Ac felly mae'r llyfrau hyn wedi i lefelu ar wahanol lefelau, ond mi fydd Marian yn siarad am hynny nes ymlaen. Beth yw'r llyfrau? Wel, mae'n gyfres o ryw 32 o lyfrau ar wahanol lefelau, ac os ydych chi am fwy o fanylion am y cefndir mwy na beth ydych chi wedi dderbyn wrtho ni, mae yna law lyfr yn cyd-fynd gyda'r gyfres yn amlinellu mwy o'r cefndir ac ati. Pwy yw'r Mêts yma de? Wel, mi ddoth Bethan, Marian a finne at yn gilydd mwyn ceisio creu y gyfres yma. A buon ni wrthi'n ddiwyd am ryw ddiwrnod yn ceisio meddwl am ryw linyn mesur ar gyfer cyfres o 32 o lyfrau. A mi ddelon ni lan gyda criw o 4 ffrind. Mae'r 4 ffrind yma rhwng rhyw 10 ac 11 oed ac yn byw ym Mhentre Maesllan. A mae gyda nhw hefyd, fel welwch chi o'r sgrin, mae gyda nhw ci o'r enw Bob. 4 ffrind gwahanol, gwahanol ddiddordebau, mae pob plentyn yn unigryw a mae pob met yn unigryw. Felly mae Mim nawr gyda ni fyna ar gwallt D, mae hi a'i mham yn dod o Corea, felly ni'n dod mewn ag elfen amlddiwylliannol iddi. Mae Sam wedyn sydd yn eistedd yna gyda'r ci, mae Sam yn gwisgo offer cliw, felly ni'n dod ag elfen o gynhwysiant mewn i'r llyfrau. A wedyn mae gyda ni Will a Ben. Ac mae'r llyfrau yma yn sôn am ddiddordebau, yr criw o ffrindiau, sôn am eu teulu nhw, eu hynt a'i helynt nhw o ddydd i ddydd, yn yr ysgol, yn ystod y gwyliau, ar ben wythnosau ac yn y blaen. Ond mi fydd Bethan yn ehangu ychydig mwy ar hynny ar eich cyfer chi. Nawr, os i chi am gyflwyno rhain i'r plant, mae yna lyfr, os allwn ni flaen i'r sleid nesaf. Mae yna lyfr ragarweiniol. Fel nes i sôn, mae yna 4 lefel, ond mae yna lyfr ragarweiniol dan y teitl, dim lot o ddychymyg, falle Mêts Maesllan, ond mae hwn yn rhyw fath o ffeil o ffaith am bob cymeriad. Felly, os i chi am gyflwyno'r cymeriadau i'ch plant, yna mae hwn yn lyfr bach da i gychwyn. Wedyn mi welwch chi bod yna 4 lefel wedi graddoli yn ôl lliw. Lliw yn hytrach na'r rhif, oherwydd byddai'r plant ddim yn ymwybodol falle bod nhw'n symud o un lefel i'r llall. Felly, mi all y plant i ddewis llyfr o ba lefel bynnag maen nhw eisiau yn unol eu diddordeb ac yn unol a lefel i gallu nhw. Felly dyna fraslun o'r cefndir. Mae Bethan, Marian a fi wedi dod i nabod y teulu, yr ffrindiau yma mor dda, ni'n teimlo bod nhw'n perthyn i ni erbyn hyn, o'n i ni. A dwi'n gobeithio byddwch chi yn cael yr un mwynhad o ddarllen y llyfrau. Ond mae'r llyfrau'n amrywio, mae yna rai ffeithiol, mae yna rai ar ffurf odl, a mae yna rai hefyd sydd yn ffuglen ac yn storiol i naws. Felly mae yna amrywiaeth o lyfrau, a dwi'n mawr obeithio y bydd y plant, y byddwch chi yn ei cefnogi, a bydd y cynorthwywyr i chi yn gweithio gyda nhw yn ei cefnogi yn mwynhau i darllen nhw. Mae yna i drosglwyddo nawr i Marian sydd yn ei egluro y lefelau iaith o fewn y llyfrau i chi. Ysgu botwm i mi, Gwydion. Llawn da i chi. Wel, do fi goswn ni gryn hwyl yn creu'r cymeriadau a rhoi nhw deuluodd a chymdirodd a diddordebau gwahanol. Ac wedyn nath y 2 ohono ni ati i lunio ambell i stori neu ambell i lyfr a sylweddoli bod angen meini prawf arnom ar gyfer y 4 lefel. A rheini'n rhoi ddigon hylaw. Roedden ni wedi cael arweiniad yn y fanyleb, a dwi'n dyfynnu, i ddilyn hi ar archaeth seinegol tebyg i'r hyn a nodir
yn o gam i gam, a mae'n siŵr bod chi'n gyfarwydd iawn ar gyfrol hon, a hefyd i gyfeirio hefyd at hwn, cyhoeddiad gan Cyril Hughes, ffynhonnell eirfaol. Os ydych chi'n yn ymwybodol o hwnnw hefyd, a hynny ar gyngor Hugh Roberts. Felly defnyddio'r rheini fel sail ac wrth gwrs edrych ar lyfrau eraill wedi cael eu gyhoeddi eisoes ar gyfer yr oedran a phlant ac anghenion dysgu penodol. Wedi dod o ceisio graddoli'r llyfrau yma, a dyma'n cais ni, a digon hylaw a digon syml gobeithio i raddoli'r eirfa a'r cystrawennau gan ddilyn yn benna y ddwy ffynhonnell yna. Dyn ni wedi ceisio osgoi geirfa dafodiaethol, ond mae yna rai llyfrau deheuol a gogleddol fyd i'r gog. O'r gorau felly, mae yna ambell un ohonyn nhw felly, mae yna rai yn ddeheuol, a rai yn gogleddol, o safbwynt y mae e a mae o ac yn y blaen. Ond fe blawn hynny, dyn ni wedi ceisio osgoi geiriau tafodieithol yn benna. Mae lefel 1, wrth gwrs, dwi'n gwybod os ydych chi'n gallu gweld hwnna, mae'r print yn rhy fan o bosib. Ond yn eiriau cytsain llefariad, cytsain yn bennaf, yn brawddegau byr, un cymal gyda llawer o ailadrodd wrth gwrs. Ac yn cadw at amser presennol y ferf. Ac wrth gwrs, fel dweud yn gynharach, mae'n anodd creu stori ddeniadol gyda'r fath gyfyngiadau. A falle dyma pam mae llai o lyfrau ar y lefel hon. Ond roedd llunio llyfrau a fyddai o ddiddordeb i blant ac yn ei denu nhw at ddarllen, wrth gwrs, yn blaenoriaeth. Os defnyddio'r gair wedyn y tu hwnt i'r diffiniad yna, wrth lunio'r llyfr, maen nhw wedi cael i'w cynnwys ar y dudalen ôl fel geiriau i'w hymarfer. Enghraifft, ble mae'r Mêts, llyfr ar lefel 1, mae yna eirfa fel hyn, hapus, hoffi, siopa enghraifft, sydd ddim yn dod o ran y canllawiau yna, ond maen nhw wedi cael eu cynnwys ymlaen llaw mwyn i chi i'w hymarfer nhw gyda'r plant. Ac wrth gwrs mae'r gweithgareddau digidol hefyd ar rai papur yn arwain y plant i ail ddarllen patrymau ac i ymateb iddyn nhw. Dyn ni ddim yn treiglo enwau llefydd ar y lefel yma, felly peidiwch â meddwl bod ni wedi camdreiglo. Dyn ni yn Paris o'r gorau. Mae yna gyfrol hon yn yr haf, mae yna e-byst a llythyr a dyddiadur am yr plant a'r wyliau mewn llefydd gwahanol. Mae yna un wedi bod ym Mharis, ond yn Paris sydd yn y llyfr. Felly mae ffocws wedyn yr ail lefel, dyn ni'n mynd i'r gwyrdd. Mae ffocws yr ail lefel wedyn ar eiriau unsill gyda chytseiniad clwm a llythrennau dwbl. A mae'r gweithgareddau, falle bydd Bethel yn cyfeirio at rhain yn ymarfer yr rhain hefyd. Hynny yw, maen nhw'n cael saethu geiriau sydd â llythrennau dwbl neu'n gallu llenwi bwlch mewn gair efo llythyren ddwbl. O ran y gystrawen, maen nhw'n parhau yn yr amser presennol, ond yn symud o'r amser o'r person cyntaf a'r trydydd person, hynny yw dwi a mae, i gynnwys rydyn ni, a dyn ni hefyd yn symud ymlaen i'r amherffaith penwythnos y Mêts, enghraifft, sydd ar ffurf dyddiadur. Ac wrth gwrs, maen nhw'n sôn be maen nhw'n gwneud heddiw, a bethau brawddegau fel roedd i wych yn y gwersyll neithiwr, heddiw dwi'n mynd i. Felly, ydych chi'n gallu gweld bod nhw'n symud ymlaen rhywfaint fel yna. Erbyn lefel 3, mae'r cystrawennau, wrth gwrs, ychydig yn fwy cymleth, ond eto, mae yna gryn dipyn o ailadrodd, enghraifft mewn rhaid, fan hyn yn bob bendigedig. Mae Mim yn dioddau o glefyd y siwgr. Heb ddatgelu gormod y cys yn ei hachub hi. Felly mae'r rhaid. Mae'r rhaid i ti gael digon o bwyd, yn rhaid i ti bwyta cyn rhedeg a chwarae ac yn y blaen. O gorau, felly ailadrodd patrymau o hyd. A mae'r ffurf gryno amser gorffennol y ferf yna hefyd yn y trydydd person. A'r dyfodol, mae penblwydd Sam fan hyn sydd yn canolbwyntio ar y ferf yn y ffurf dyfodol yn benna. Gorau achos maen nhw'n trefnu efo'i gilydd i fynd i barti penblwydd ac maen nhw'n mynd i wylio rhasys sgramblo yn y llyfr hwnnw, am dweud bydd hynny'n hwyl ac yn y blaen. Bydd angen Wellington, siŵr o bod, bydd yn fwdlyd ac yn y blaen. Felly, yn graddoli fel yna. Yn lefel 4, mae yna fwy o briodlilliau a chymharu yn sydd eiriau,
ond hefyd mwy o eiriau lluosillafog, beth i dweud y gair, a rhain cynnwys llyfariad clwm, a hynny'n ffocws mewn ambell y lyfr yn hytrach na patrymau cymleth. Does dim patrymau cymleth enghraifft yn mynyddoedd Cymru, ond mae yna eiriau amosillafog. Mynyddoedd, ti'n sy'n hwn? Ti'n cofio geiriau arbennig? Mae yna i Brycheiniog cenedlaethol, geiriau yr eirfa sy'n fwy heriol fyna, yn hytrach na'r patrymau, felly bydd taekwondo hefyd yn ddigon tebyg. Felly gobeithio gewch chi flas ar y llyfrau, a fe hoffwn ni'n hefyd diolch i'r panel monitro am eu harweiniad, ac os mi oedden nhw'n edrych ar y llyfrau yn fanwl ac yn cymeradwyo'r lefelau ac yn awgrymu hefyd yn bod ni'n newid lefel ambell i lyfr hefyd. Felly diolch yn fawr iawn i chi am eich harweiniad. Beth yn nesaf? Rhan da. Hoffwn ni ategu'r diolchiadau Marian. Mae gymaint o bobl wedi'n helpu ni gyda'r gwaith yma ac i ni'n ddiolchgar iawn i bawb. Fydden ni ddim lle ni heddi heb yr arweiniad a'r cymorth hwnnw. Fel wedodd Marian hefyd, un o'r pethau pwysicau i ni oedd gwneud yn siŵr bod y llyfrau yma yn ddeniadol i'r dysgwyr ifanc, i'r darllenwyr. Bod y plant yma, falle sy'n ddarllenwyr anfoddog yn awyddus i gydio mewn llyfr a'i ddarllen. Ond oedd na fwy o ofynion arno ni na hynny. Ni wedi cael cyfeiriadau yn barod at anawsterau, sicrhau bod yr eirfa'n ffito mewn i'r lle iawn ar y tabl lefelau ac yn y blaen. Ond hefyd oedd rhaid i ni feddwl am yr athrawon, oedd rhaid i'r llyfrau yma i fod yn addas ar gyfer gwahanol ddulliau dysgu, yn addas i'w slotio i mewn i wahanol themau sy'n cael eu defnyddio yn yr ysgol, ac i helpu athrawon hefyd i ateb rhai o ofynion statudol y cwricwlwm. Felly mae modd defnyddio'r llyfrau yma mewn sawl ffordd wahanol. Gallen nhw gael eu defnyddio wrth helpu dysgwyr i ddarllen ac i symud ymlaen o lefel i lefel wrth i'w sgiliau darllen neu ddatblygu. Gallech chi hefyd ddilyn y cymeriadau, enghraifft mim ar teulu neu sam ar teulu. A bydde hyn yn arbennig o addas falle i ddarllenwyr prif ffrwd. Nid llyfrau ar gyfer dysgwyr anghenion ychwanegol yw'r rhain yn unig. Gallen nhw gael eu defnyddio gan ddysgwyr y prif ffrwd, gan ddysgwyr ail iaith. Ar draws y cyfnodau allweddol, mae rhai o'r llyfrau yma wedi cael eu darllen eisoes gan blant yn y cyfnod sylfaen, a mae rhai o'r llyfrau ffeithiol yn berffaith addas ar gyfer cyfnod allweddol 3. Mai 7 ar 10 oedd y prif ffocws pan o'n i'n awduro. Ond o ddilyn y llyfrau, dilyn cymeriad, bydde plentyn yn dod i fwynhau darllen efallai. Mae modd integreiddio'r llyfrau i themau y dosbarth. Enghraifft, dwi'n gwybod am un ysgol sydd wedi bod yn dilyn y thema dan y croen y tymor hwn ac wedi bod yn defnyddio'r llyfr Calon. Yn ogystal, mae yna gysylltiadau daearyddol, Mynyddoedd Cymru, De Corea, Cotwm yn ffitio i mewn i'r thema honno, gwyddonol yn yr un ffordd. A mae yna gyfle hefyd i ddefnyddio'r llyfrau yma i ateb rhai o ofynion statudol y cwricwlwm. Enghraifft, mae garddion gret a ailgylchu yn addas iawn ar gyfer datblygu canoladwy a dinasyddiaeth fyd-eang. A mae mynd i'r ysgol gyda'r Mêts yn wych ar gyfer ABF. Felly, o edrych ar yr rhain, chi'n gallu gweld gwahanol ddefnydd iddyn nhw. Ar ddull a diwyg y llyfrau. Mae amrywiaeth yma o ran diwyg. Mae rhai o'r llyfrau yn cynnwys ffotograffau yn unig, enghraifft Puppet Sam. Mae eraill yn cynnwys arlunwaith yn unig. A mae'r arlunwaith wedi cael ei baratoi gan arlunwyr proffesiynol yn ogystal â disgyblion ysgol, felly mae yna amrywiaeth o ran yr arlunwaith. A hefyd mae rhai yn cynnwys cyfuniad o luniau, ffotograffau
a arlunwaith. Enghraifft, yn lladrad y gellir, hyn ni'n cael yw llun o blas y gellir, ffotograff o blas y gellir, ond arlunwaith o ran y cymeriadau o flaen hwnnw wedyn. A os gewch chi olwg ar rheini nes ymlaen, dwi'n meddwl bod hwnna wedi gweithio yn arbennig o dda. Ac yn ogystal â hyn i gyd, mae yna dable, mae yna graffiau, mae yna fapiau hefyd. Mae Marian eisoes wedi cyfeirio at y ffaith bod yna ystod o ffurfiau yn y llyfrau yma mwyn rhoi model i'r plant ar gyfer eu hysgrifennu nhw. Mae yna boster, cyfarwyddiadau, llythyr, e-bost, neges testun, dyddiadur, cerdyn post, mae reina i gyd gyda ni yn y gyfres yn rhywle. Fel wedes i'n gynt, ni'n gobeithio bydd y llyfrau stori yn ddeniadol yn denu'r plant i fod eisiau darllen, ond yn ogystal mae rhai ohonyn nhw yn cynnwys rhyw wers arbennig neu mae yna rhywbeth i'w ddysgu. Enghraifft, yn y llyfr Penblwydd Sam, ble mae taid yn mynd â'r plant i sgramlo am y diwrnod, mae e'n cael trawiad a mae Mim yn achub i fywyd o ganlyniad ar sail yr hyn mae wedi ddysgu yn y gwersi cymorth cyntaf. Felly stori yw hon, ond mae yna bethau y gallech chi arwen y plant trwyddyn nhw wedyn fel bod nhw hefyd yn dysgu pethau hefyd ar yr un pryd. Mae yna ystod o lyfrau ffeithiol yma, taekwondo, anifeiliaid anhygoel, mae nifer ohonyn nhw chi'n gallu gweld ar y rhestr. Wrth baratoi'r llyfrau ffeithiol, o'n i'n teimlo bod hi'n bwysig iawn bod y plant yn dysgu rhywbeth newydd. Sim pwynt anfon plentyn i ddarllen llyfr ffeithiol os ydw i'n gwybod y ffeithiau yna'n barod, sim diben iddo fe. Dwi wedi mynd i ddenu fe i ddarllen, dwi wedi mynd i fwynhau. Ond hefyd, o'n i yn chwilio am ryw ffeithiau gwahanol i ddod â chydig o sport, ysgafnder, hiwmor i mewn i'r darllen. Enghraifft, credu bod ambell i bili pala yn blasu gyda'i draed. Gobeithio bydd ambell ffaith ychydig yn wahanol fel yna yn apelio at y plant. A mae yna gyfuniadau hefyd o lyfrau stori, lyfrau sy'n cynnwys stori a ffeithiau. Enghraifft, mae llyfr diogelwch ar lan y môr. Mae'r Mêts neu rhai o'r Mêts yn mynd ar daith i lan y môr, a ni'n cael dysgu pwysigrwydd ble mae'n ddiogel i nofio, peryglon, mynd ar y dŵr mewn gwely awyr ac yn y blaen ar yr un pryd. Ac wrth gwrs mae'r raps ar odle. Mae tipyn o hwyl i gael fan hyn, gyda'r raps ar odle, a mae hyn i gyd wrth gwrs, chi'n cael y cyfan hyn wedi i lefelu. Mae'r blobs bach lliwgar wrth ochr bob llyfr yn dangos i chi yn union ble yn y gyfres o ran lefel mae'r llyfrau yma yn gweddu. Diolch yn fawr iawn i chi. Reit, chi wedi clywed tymed bach am y cefndir, am y lefelau iaith ac ati. Nawr, dwi'n siŵr bod chi yn awyddus i weld sut maen nhw'n medru cael eu defnyddio ar lawr y dosbarth. Felly ar gyfer hynny, mae gyda ni ffilm fer i ddangos i chi, a mi welwch chi rai wynebau cyfarwydd iawn ar y ffilm hon. Mae cymeriadau a themau Mêts Maesllan yn denu plant i ddarllen oherwydd maen nhw'n lliwgar, maen nhw'n ddeniadol, maen nhw'n storiau y plant yn ieithu gyda nhw. Chymod enghraifft sgramblo neu Penblwydd Sam, maen nhw'n storiau, falle maen nhw'n gyfarwydd y pethau sy'n digwydd yn eu bywyd bob dydd. Maen nhw'n ffeithiol hefyd ac mae'r lluniau o'r cymeriadau yn addas i blant ag anghenion arbennig oherwydd yn ôl y lefelau mae'r llun
y cymeriad rhan oedran a'r plentyn, chymod. Felly mae'n ddeniadol iawn i'r plant. Ydy, mae'r lluniau a'r themau yn gyfoes. Maen nhw'n modern, mae digon o amrywiaeth yn y themau a'r cymeriadau. Mae rhai llyfrau yn ffeithiol sy'n denu rhai plant. Mae storïau sy'n denu plant gwahanol. A pethau fel llyfrau sydd gyda rap. A mae mor modern a mor gyfoes. Digon i ddenu bob fath o ddarllenwr, beth bynnag anawsterau, plant efallai sydd ddim wedi hoffi darllen o blaen, yn gweld y llyfrau newydd, deniadol, a digon i bawb. Dwi'n meddwl bod nhw wedi cael eu ysgrifennu gan gymryd themau a topics cyfoes mewn ysgol. Mae rhai, fel dwi'n deud rap, mae rhai am cyngor ysgol, mae rhai am garddio. Maen nhw wedi cymryd diddordebau y plant, a dyna pam maen nhw'n apelio yn hytrach na rhywun jyst ysgrifennu stori. A mae'r storïau hunain rhai ohonyn nhw hefyd. Pethau fel y bwgan Bran, ac mae'r plant, mae'n dirgelwch yn efo, o monddoniol, a mae'n apelio at blant oherwydd bod nhw yn gyfoes. A dyma'r 4 Mêts. Pwy sy'n cofio beth ydy enw'r ci? Archie. Bob. Bob y ci. A dyma'r gair Bob. Dyna Bob y ci. So nawn ni gychwyn efo'n gilydd, nawn ni trio darllen trwy'r llyfr gan gwrando allan. Gan wrando allan am yr odli. Barod? Mae 4 met a Bob mae'n grêt. O pam mae Sam yn hoffi'r jam? A pam mae Mam yn hoffi ham? Mim ydw i, mae gen i gi. Wyl ar y bws a dau a bws. Ti'n chwerthin yna, di'r llun yma'n ddoniol, Trefan? Ydy ti'n meddwl bod y llun... O, no. Ydy y llun yn ddoniol. Mae'r adnoddau sy'n cyd-fynd â'r llyfrau yn addas iawn ar gyfer lefel y llyfr, so mae'n bwrpasol iawn. Mae'n cyfeirio nôl at y llyfrau, so mae'r plant yn gorfod meddwl beth maen nhw wedi darllen, a mae cyfle iddyn nhw edrych nôl am y ffeithiau, neu beth o'm mhrofiad i wrth dreialu, beth o'n i'n ffeindio bod y plant yn cofio'r ffeithiau, oherwydd oedd e mor weledol a lluniau deniadol o fewn y llyfrau oedd yn neud i'r plant i gofio y pethau yma. Un dod. So bydda un dod, byddi un dod. Byddi. Bydda. Da iawn. Nawr ten. Yn sbri. Pwy ni chi meddwl? Bydd yn sbri. Gwyd eto? Bydd yn sbri. Bydd yn sbri. Da iawn. Dwi yn un o'r hen ysgol sydd erioed wedi defnyddio cyfrifiaduron, a mi roeddwn ni'n poeni, dal yn poeni braidd am ddefnyddio offer technegol efo'r plant, ond y dyddiau yma mae'r plant eu hunain, gall y plant ddefnyddio'r offer efo dipyn o gyfarwyddiadau efo'r darllen. Dyna sy'n bwysig i sicrhau bod y plant yn deall beth ydy'r cyfarwyddiadau. Dyna pam mae dal yn bwysig gael athrawon dyddi yma. Mae'r gweithgareddau yn atgyfnerthu y darllen sydd yn y llyfrau. Mae'n enyn hynod o bwysig efo plant sydd wedi cael anghenion ychwanegol. Mae gemau sy'n defnyddio pethau fel odli, mae o'n rhan o'r strwythur ffonig, felly fedrwn ni gyfeirio at y sgrin, gwrando, mae o'n aml synhwyrol, felly mae'r plant yn gallu darllen, maen nhw'n gallu clywed y synnau, a maen nhw hefyd yn mwynhau yr hwyl yn efo hefyd. Mae sgil gwahanol i ddefnyddio neu darllen pethau'n ddigidol. Dwi yn teimlo bod hi'n bwysig iawn pan mae sgil yn cael ei gyflwyno, bod o lot mwy o rhwngweithio rhwng yr athrawon
a'r plentyn. Dwi dal yn tueddu meddwl bod yr offer technoleg yn ychwanegu. Cliciwch rwan ar y saeth. Cliciwch ar y saeth. A nawn ni fynd ymlaen at yr ail ar tryfan. Be di'r gair? Dyna fo? Bws. Bws. A pa ydych chi'n meddwl sy'n odli efo pws? Charlotte? Triedi. Grêt, Mêts, ateb cywir. Archie, pa un ti'n meddwl sy'n ti wedi cael yr un peth o? Reit. Cliciwch ar y saeth, ymlaen yn ni at y nesa. Be di'r gair yna? Maxwell? Mêts, reit, oce. Ffwr â chi ta? Grêt, Mêts, ateb cywir. Mae ymateb y plant yn bositif ofnadwy. Mae nhw wedi gwirioni at gweld llyfrau modern, cyfoes, ond sydd hefyd o fewn eu gallu darllen. Yma hynny'n hynod o bwysig. Dywedodd un o'r plant ar ôl darllen llyfr, dych chi'n gwybod be, Mrs Island? Mae'r ysgrifen ar y bob dudalen yn iawn i mi, sy'n gormod, ond ma'n ei ddigon, a mae'n i'n meddwl fedra i fwynhau y llyfr, a dwi wedi gorffen hwn a dwi eisiau darllen y nesaf. Felly mae'n rhoi llwyddiant i'r plant, tydy nhw ddim yn fy banllyd, ond eto fel dywedais i o fewn gallu y plant. Mae'r plant hefyd wedi mwynhau dewisadaethol y gwahanol mathau o sgwennu. Mae rhai yn enwedig plant iau wedi mwynhau y rapio. Mae'r plant hŷn wedi mwynhau llyfrau ffeithiol. Ond hefyd, be dywedodd un o'r plant, un o'r genod wrtho fi, yn darllen un o'r llyfrau. Chi'n gwybod be, meddi? Mae'r llyfr hwn, o'n i'n meddwl mae i fechgyn oedd efo. Ond rwan dwi wedi darllen o, dwi wedi wir mwynhau o. Felly mae o yn rhoi cyfle i nhw flasu gwahanol fathau o destunau, ond mewn ffordd sydd yn addas i'w gallu nhw. Mae gan eliffant 4 penglin, ond dydyn nhw ddim yn gallu neidio. Nag ydyn 4 penglin? Mae pili pala yn oroglu ac yn blasu gyda'i traed. Mae gan Seren o fod 8 llygaid, un i bob braich. Ti'n chwarae gyda'r spectol. Ti'n hofio cyd fod i'n gwneud spectol efo i? Mae gan Filch 4 stomach. Mae Bilch yn gallu mynd i fyny grisiau, ond dydyn nhw ddim yn gallu dod i lawr. Wyt ti rioed wedi gweld Bilch yn mynd i fyny grisiau? Na fi, so fys ni'n gwybod os nhw'n gallu dod lawr yna, fysa? Mae'r ymateb i ni wedi cael fan hyn wrth dreialu wedi bod yn bositif iawn, yn enwedig falle i'r gweithgareddau cyfrifiadur yn dyfa ar iPad, oherwydd mae pob plentyn yn hoffi'r gweithgareddau hynny, ac maen nhw'n eto yn lliwgar ac yn cyfeirio nôl. Mae angen i nhw ddarllen beth sydd ar y sgrin, so mae'n atgyfnerthu a gweud y gwir beth sydd wedi bod yn y llyfrau darllen. A hefyd mae'r gweithgareddau yn addas ar gyfer gwahanol themau. Chymod, thema dosbarth sydd gyda ni heddi yw esgyrn gwaed ac a rhannau gwaedlyd. Wel, mae'r llyfr ar y galon yn addas iawn a y gweithgareddau yn bwrpasol ar gyfer gwaith y dosbarth hefyd. Dewiswch y gair sydd yn odli gyda'r gair yn y cylch. So mae'r gair nawr yn mynd i fod yn y cylch, a mae rhaid i ni ddewis y gair sy'n odli gyda'r gair yn y cylch. Right, jam. Dyfe met, tân neu ham yw e? Ham. Da iawn. Grêt, Mêts, ateb cywir. Falle bod hynna'n gywir. Os yw e'n wyrdd. Da iawn. Da iawn chi. Mai. Mae calon bob Rhywbeth. rhywbeth Cant gwaith pob mynd. ned. So ni eisiau gweld beth yw'r gair.
Nawr te Rhys, pa air ti'n meddwl yw e? Mae Calon Bob yn cario, neu'n cuddio, neu'n curo? Curo. Da iawn. Bydd y gyfres yma yn ddefnyddiol iawn i blant brif ffrwd, plant ag anghenion, oherwydd mae'r cynnwys yn addas iawn i unrhyw ddosbarth a gweud y gwir, y ddosbarth cynradd wrth gwrs, ac oherwydd bod nhw'n ffeithiol, mae modd mynd i chwilio am wybodaeth ynddyn nhw, a hefyd mae modd mynd a darllen stori diwedd dydd, yn ogystal o darllen nhw fel cyfres yn y dosbarth. Mae Cymro yn ail awr hyn o bryd. Defa ymlaen. Troed ar y sbawdyn. Mae dad ci wedi cwympo. Beth i bod arno fe? Dydw e ddim yn anadlu. Dydw e ddim yn symud. Mae'n dost iawn. Ffonia 9999. Wel, dwi yn meddwl bod unrhyw gyfres newydd yn gyffrous, ond be dwi'n hoffi am y gyfres hon ydy, mae'r llawlyfr sy'n mynd efo y gyfres yn glir iawn o sut i ddefnyddio'r llyfrau. Mae o'n caniatáu athrawon edrych ar y strwythur ffonetig i edrych ble mae'r plant, ac felly dargedu y llyfrau cywir ar y lefel cywir i'r plant. Mae o hefyd yn ddefnyddiol oherwydd mae'n ei gymaint o destunau sydd falle'n cyd-fynd efo themau yn yr ysgolion. Enghraifft anifeiliaid, mae'n sôn am cotwm, pethau gwyddonol, mae o'n sôn am bethau daearyddol. Felly mae'r gyfres o fydd i gael ei ddefnyddio ar lawr y dosbarth efo pob math o blentyn. Mae y gyfres wedi ei ysgrifennu gyda plant mewn golwg. Felly mae'r deunydd yn denu'r plant yn enwedig rhai sydd ddim yn hoffi darllen fel arfer, ond hefyd mae'n adeiladu ac ymarfer y sgiliau mae'r plant wedi dysgu yn barod. Bod y lefelau yn mynd mwy cymhleth, mae dal digon o ailadrodd o'r geiriau cyfarwydd, mae ailadrodd y cystrawyn frawddeg, felly mae'r plant yn cael llwyddiant mewn camau penodol. Dwi'n meddwl, fys ti'n hoffi darllen yr un to? Dydyn ni ddim yn cysgu o gwbl. Wyt ti'n cofio pa anifail? Mor Crig, da iawn ti. Ti eisiau darllen y nesaf? Ni 8 braich. Dwi ddim yn gallu neidio, mae'n dipyn o glwyn. Mae'n dipyn o gliwen, i ti'n hollol gywir. Nodweddion gorau'r gyfres yn y marn i yw y llyfrau ffeithiol. Dwi'n hoff iawn o'r llyfrau ffeithiol oherwydd mae yna luniau o fewn y llyfrau, enghraifft eliffantod, mae yna luniau o'r poteli dŵr yn dangos faint o ddŵr mae'r eliffant yn medru cadw yn ei drwnc. Hefyd sôn am clistiau'r eliffant, nad yw'r eliffant yn clywed yn dda iawn, mae clist yr eliffant rhan siap ar wlad Affrica. Felly fi'n credu bod yr elfen weledol o fewn y llyfrau ffeithiol yn helpu'r plant i gofio'r ffeithiau. Mae'r gyfres yn un lliwgar, deniadol, diddorol ac yn bendant yn mynd i denu plant i ddarllen. Mae eliffant yn bwyso tua 6,000 kilo. Pan fydd yn cael ei eni, mae'r eliffant bach yn pwyso tua 100 kilo. Mae rhwng 2 a 3 chwarter metr o daldra. Hyfryd. A ti'n hoffi'r lluniau sy'n dangos, mae'n dangos yn glir, yn dwi? Fi'n credu bod yr lluniau'n effeithiol iawn.
gall y llyfrau gael eu defnyddio gan unigolion, gan parau, gwaith grŵp, gwaith dosbarth cyfan, yr un peth ar gemau rhyngweithiol hefyd. Grwpiau plant sydd wedi cael anawsterau, efo rhai sydd ddim, oherwydd mae'r llyfrau mor gyfoes ac ar y lefel cywir. Pan dyn ni'n gweithio efo plant sydd wedi cael anghenion ychwanegol, mae'n bwysig i adeiladu ar y sgiliau blaenorol. A beth mae'r gyfres yma'n wneud, dyn ni'n cychwyn gyda pethau fel geiriau aml ddefnydd syml fel yn, yr, ac, ond ar yr un pryd hefyd yn cyflwyno y cam nesaf. Be sydd wedi codi fy nghalon ni efo'r gyfres hon ydy y ffaith bod o wedi cael llwyddiant ar llawr y dosbarth, gyda'r llyfrau, gyda'r gemau sydd cael eu defnyddio efo'r offer technoleg, a hefyd bod y plant wedi cael gymaint o mwynhad bod un o'r plant wedi dweud wrth fi, Mrs Island, oes modd defnyddio hwn atre achos dwi eisiau rhannu hwn efo mam a dad. Dydyn nhw ddim yn siarad Cymraeg gatre a mi fyswn ni gallu dysgu nhw rhai geiriau a beth bynnag mae'r gemau yn grêt. A dwi'n meddwl bod hynny mor bwysig bod y Gymraeg yn gallu cael ei weld fel rhywbeth sy'n fywiog, sy'n lliwgar a sydd yn denu diddordeb plant. A dyma beth mae'r gyfres hon yn wneud. Just un bach, dwi'n mwyn siŵr os da chi'n gallu weld y sleid yma, ond o ran diddordeb felly, pan ni'n wrthi yn creu yr adnoddau rhyngweithiol yma, a mae nifer o wahanol fathau o gemau rhyngweithiol i gael yna. A broblem sydd gennym ni ydy, mae gen i gyfrifiaduron gwahanol, mae rhai'n defnyddio Internet Explorer, mae rhai'n defnyddio Chrome, mae rhai'n defnyddio Firefox ac yn y blaen. Mae modd cael apps ac ati. Wel, nathon ni benderfynu rhaglennu gweithgareddau yma yn defnyddio iaith HTML5. Felly, dwi ddim yn app, ond beth mae HTML5 yn galluogi chi wneud ydy, ydych chi'n gallu cael lot o templedi gwahanol rhyngweithiol, lle maen nhw'n gallu symud pethau gwmpas, mae bwydlenni'n dod lawr ac ati. A mantes gweithio gyda HTML5 ydy ffaith bod o'n gweithio ar draws bob platform. So felly, enghraifft, yn fab adem mae gynno fo Google Nexus. Mae gweithgareddau yn gweithio ar Google Nexus, neu wneith o weithio ar iPad, neu'r iPhone, neu'r iPod Touch ac yn y blaen. So felly dyna'r penderfyniad nathon ni wneud oedd rhaglennu'n defnyddio HTML5 oherwydd bod o'n gweithio ar draws gwahanol platfformau. Os fydden eisiau hwn fatha app, fysa ni'n gofod rhaglennu fo fatha app yn unig. So felly nathon ni wneud penderfyniad i wneud o'n HTML5 fel bod o'n gweithio ar draws y gwahanol offer symudol sydd ganddo ni. A nathoch chi weld Adar yn defnyddio fo yn yr ystafell dosbarth felly efo bwrdd rhyngweithiol. Felly mae hwnna'n bwysig ni bod o'n symud o un adnodd i'r llall felly.